para Oscar, para el erizo, fármacos son. Ahí como dice. Quiero olvidarte y no puedo. El deber de soltar. A la organización Marcos. Digo Miguel Jones, con mi amigo del bigote. Desde San Miguel Dominejo. El hombre organizado, dice Sosa. Siempre y te la digo. El flaco del barrio Blackras. Hermanos, el Javis y el Nacio. ¿Cómo dice? ¿Qué? Ya iba encima, papi. Ahora cuando 25. Esta cosa me pasó. No dejen a la niña suelto, por favor. Llegó mi amiga, la señora Lucita. Llegó mi amiga, la señora Sofía. Y se fue. Digo, la señora Lolita Sámano. Aquí me se llama. Ahí va para el Cuernavaca. Seguimos. Tenemos saludos por acá, dice Rosa Adrián. Para el pequeño Queito, Betty y Eli, Colonia Popular Santa Teresa, todos los sueños negros. De las 100 ángeles de la noche, a su madre de los abuelos. Perros negros. Llegó la familia. Niños y la mujer. Vengo para Minero y el Morro. ¿Cómo dice? Acá por el número dice Sosa, ¿sí es? La MS. Ya llegó a la bailando a ningún de los años. Besito, mi compadrito, aquí. Vamos a subir pizarra a la güerita de la Ramos. Ahí nos acompaña la chica superpoderosa. ¡Allá! Saludos a la señora Sol. Este disco compuesto se va al mercado de Romero Rubio. De mi valedor, el cubano. Para la señora Sonia. Daisy Dix. Échale sabor. Camilo Gay. El inmortal. El perro. Llegó a la mano de la ciudad de la ciudad. Échale sabor. Ese no lo quita la calle. Ahí va para Mike. De parte de Juan. Hombre de los mercados. Cazuelas. Para la pequeña madre. El famoso. El hombre rico dice Sosa Yaret. Bueno, de la salsa. Ya llegó mi valedor del sapo. Llegaron los gaseros. Mi valedor del sapo. De Sosa igual. Para la pequeña Daniela. Por el amor de su mamá. Julio César. Ahí va para ahí mi tía Richie. Acá de Santiago. Nos vamos a Monterrey, Nuevo León. Para Santiago, Alexis y Leslie. Para Kiko. De parte del Blanco. Barrio Drácula. Ahí va para Anita. Por mucho. Ahí va para Anita.
Sandy, Ricky, el sapo y a la lava. Vengo soy el de la banda de Tijuana, Monkey Verso y el Barba. Mira cómo dice Roy, Paquito, Megaman, 6 grados, Lichito, ¿cómo se llama? Anda muy guapo. ¿Cómo dice? Ana Laura, Rico el Gancho, de Caguilán, a los ahí salí como una vieja para ser famosa desde la hoja. Llega Carmelito Mix. Digo que compadre, Carmelito Mix. Se va. La carta del celoso cocina. La canción de papá. Llegaron los chavos de Santa María Chimalhuacán. Sandando fuerzas y ahí el chicharro, que bomba. Ajá.